no saikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Tini chwng salainai 2-3 din swkang Tripura University o je urpati laimani kokrokno twiwi. Aphuru puila ang a kokno khwnawi bwkha bising bisingo uansugwi tongmani. University ni professor twi bo aswk student no twiwi lupchama wngkha hinwi pura joliwi roast khaina hin tongmani. Phiyaba time khaipiyani bagwi ang aphuru roast video swlam manliya. Aboni ulo ang Facebook tei news channel rogo nukkha mixed reaction. Hinkhe ang tei kaisa side ni video naikha tei saimankha je o lupcha hinwi dos rijaknai professor bo gosiya, bo sakha, "Ang bono kunu amohai khaiya, kunu amohai saya," hinwi. Hinkhe abono tabuk jotono confuse wnglaijak. O assistant professor Bhupesh Debbarma de lupcha na student Annie Jamatia de choital hinwi. Hinkhe phaidi o kokrokno left side o toniwi right side o thangwi tinini din hajira suru khailaisinai. छोटे, come out to play. Hinkhe puila swkang bwrwini khukni kokno swkang salaigranai. Viva exam ni hoite se suru wngo o patimung. Bwrwi viva exam o thangmani. Aphuru bini number phaiwi bono professor no hwnkha bini chamber o. Aboni ulo dui tinta question swngkha bono, mane exam ni question ta. Phiyaba aboni ulo khe a professor lupchagiri, hawasgiri phunukna chengkha hinta. Bono bwrwi hamjagwi, bini figure rokno nugwi pura tong se manjakliya phano o professor. Abono kaham khe explain khaithani o thangkha hinkhe pura Kaubru songni singer rok hai wng thangkha na ta a professor. Figure nugwi tong manjakya wngjagwi pura bwkhani kok rok bukhuk twi se peplai phaikha bono hinkhe ba. O bwrwini je sama mote hinkhe ang bujimani. Bini sir bini figure no nugwi o WhatsApp o kaisa khuk twi chwraijak emoji kwrwi de, amtwi hai wng thangkha pho. Aboni ulo viva exam o lupcha question khaina chengkha hinta. Nini book ni size bwswk, nini figure no nwng bahai khe aswk naithok khe toni, nini BF da tong, nwng nini BF bai rok da khaika, nwng bomo hai flavor condom rok hamjak hinwi, tei hor 1ta ni pore call khaidi rok hinwi saphun. Mane norok no uansugwi naisidi ta, bini samani mote hinkhe a professor sahab bwswk se lupcha, bwswk se behiya. O bwrwini je sama mote hinkhe professor sir no chwng swngna nango ta. ये कोई रंडी खाना है, ये कोई रंडी खाना है। Hinwi. Aboni ulo kwbangma urpati laikha, protest rok choli laikha. Phiyaba tabuk phano saimanya kho omo kubui de na thokai. Tangwi hinkhe o professor bo tabuk sai tongo, "Ang Annie Jamatia no kunu amo hai lupcha kok rok swngya, just bini bwkhwnai kwchakno nugwi simi as a guru hisabwi swngkha, nini bwkhwnai tangwi amtwi," hinwi. Mane puila o bo a bwrwini bwkhwnai no nugwi chapri hai rok ma tongjak khna ta ang je bujimani. University ni professor wngthun, o school teacher wngthun, amo hai rongin bwkhwnai rokno nukha hinkhe jesa phano swngo abo. Norok bo kaham kheno saiman baina. Hinkhe swngjakmani ulo a bwrwi aphuru bono sakha pho, "Sir, ang model wngna muchungwi abo hai khe bwkhwnai rong rio," hinwi. O kokno khwnawi sir bono appreciate khai rohorkha pho. Hinkhe amono se o model jwk khe sawi tongkha viva exam ni mungwi sexual exam nao hinwi, viva exam no lupcha exam slamo hinwi. Hinkhe bwrwini amo hai kokno khwnawi o assistant professor sahab chini model jwk bwrwi kaham no line tangsa bai roast khai rikha direct media rokni bwskango. Bini bwkhwnai it hai kwchakno nugwi simi se ang bono swngo hinwi. Hinkhe two side ni kokno khwnawi onek confuse mahol choli tongo tabuk. Aboni bagwino ang one sided wngwi kebono roast khailiya. Serious matter rogo one sided wngwi chukya bwlai hai deba. O matter no twi tabuk university ni authority rok investigate khai tong bun khwnamani. Aboni ulo proof soho sab wrong sab right ongkhorwi phano mano. Aphuru se asol roast, brutal roast wngnai. Tangwi hinkhe tabukni jorao jekunu kokno sana thangkha hinkhe proof nango, proof. Abo wngkha court ni rules. Tabukni duniyao proof sara kebono allegation rikha hinkhe niji se ulta bui bai hamya hinjaknai. Aboni bagwino nango facts and proof. Hinkhe tabuk to chini professor sir tei chini model ni image rok belai kheno hamya wngjak, tangwi hinkhe baksa borokni nojoro student choital, professor innocent, tei khaksa borokni nojoro hinkhe professor lupcha, student victim. Uff, okra rok kok samani thik no tongo. Koli jugni borok rok belai soitan tei o jugo fake borok munusurok mang bisi hinwi. Tangwi ang o kokno ma saka hinkhe mo je wngwi tongmani matter o kwnwini bisingo jeba masa public rokno pura maha chutia slamwi tongo. साले मजाक बना के रखते हो, भड़ुआ समझे है क्या? Tangwi hinkhe kunuya kunuya osoi mosoi to kebo amo hai khe drama khai tonglaiya. Kaham khe uansugwi naibai di norok bo. Hinkhe bongni omo tabuk publicly belai kheno viral wngjak. Hinkhe je kunu manwi publicly wngkha manwi no abono twiwi kwbangma opinion rinai. Saboni cha, saboni chaya abono twiwi nijini mote khai jotono salainai. Hinkhe tabuk abono twibo chwng nailainai. Puila chwng nailainai YTF ni adong bo Dongor TV channel o phaiwi saphaikha puila bo Assistant Professor Bhupesh Debbarma no hamya uansukmani o bwrwini kokno khwnawi. Aboni ulo bo professor side ni kokno khwnawi o model no saka. O bwrwi belai no faltu, o bwrwi emon jat borok tabuk se chwng sio. Tamoni bagwi hinkha hinkhe borokno ereng ereng faltu, hai khe bo faltu giri khaiwi nwng tamoni bagwi omo hai khe bono khlaimani kwlaikha. Tei sankha Bhupesh sir no sorry. Tini chini Bhupesh Debbarma no ang tam hinai sorry sano. Tei saka o bwrwini mungwi legal action nahanai hinwi. Tini o borok tamoni bagwi silchama kwlaikha o jagao tongo, kunu ya kisa bini pisone tongo, bini uklogo tongo. Chwng chini raida twi chwng himlainai, tei o bwrwino romnai. Nwng yok glak hai se, nwng borokni life no nosto khlaimani. Chwng bini bagwi, chwng Any Jamatia ni bagwi, chwng tabuk kaisa case sramnai, tei o case ni raida twino chwng thangnai, bono arrest ma khlainai, bono sasti todonto ma rinai. Omo simiya, chwng comment rok bo nailainai. Amo bo one sided comment simiya. Duita side ni comment no nailainai. Neti Tiprajwk saka, "Arre, o Bhupesh sir amotwino students rokno hamya hamya kok sao. Bahai khe chance mano se nai tongo. Ang bo philosophy department o porijak. O Bhupesh ano bo omtwi kheno kok sitra sitra sagwi harassment khaigo. Tamo norok bwrwino mang hamya hinlaikha ba? O kok bwswk jora twi kubui abo to ang saimanya. Haiphano ang bini o comment no nugwi norokno phunuknai hinwi ma uansukha." Rodesh Debbarma saka, "Any Jamatia ni Instagram block wngkha. So, character hamyani bagwino norkha bo. Ang bo kaham kheno sinio o bwrwino." Acha, hai de brother. Hinkhe Biswanath Debbarma a bwrwino saka, "Nwng ba wansa bai se hamjaklai bwlasa," hinwi tei kaisa word pepalakha. Expose. Kubui tesi do o kokrok ba. Hinkhe tei khoroksa saka, je swkango buini khugo khwnama mote khe, Sir Bhupesh kisa bwrwirokno date o thangnairokno logi sanphu. Phiya o patimungo le saimanya sabo kubui. Hinkhe tei khoroksa saoka, wansa bai hamjaknaino le naina muchungya, musukjwkma le hinwi mwnwikha. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Tei khoroksa saoka, professor ni bo chaya kwrwi, tei bwrwini bo chaya kwrwi. Bwrwi kisa mentally problem wngna. Aro politics rok se mo hai Tiprasa bai Tiprasa no viral khaina. Wansa rokni bo dus tongo politics khainai rok university. Politician rok bo tei tamsa politics bo thwngnai ta. Borok bo chance simi se nai tongo. SDB saka, mo Tiprasa versus Tiprasa ya, wanjwi versus Tiprasa se. A bwrwini boyfriend wanjwi se. Tei borokni planning bai atwi hamya silchao Tiprasa professor no. O bwrwini relationship no twi bahut comment nukha hai se. O bwrwi to sao bini boyfriend chikri break up wng thaka hinwi. Hinkhe aboni tabuk saboni kok no bisas khainai hino. हम करें तो करें क्या, बोलें तो बोलें क्या? Situation pura omo hai wng thangkha. Serious man saka, ani mote o bwrwini allegation ni logi tei bo phan rinai borok tongo. Borok wngkha ABVP ni wansa rokni yak bo tongo. Ani guarantee, pre-planned by ABVP, the most third class party over all the India. Omo hai teibo comment tongo, baksa ba lupcha basa bai comment khelaijak, tei baksa ba jolijagwi comment khelaijak, tei baksa ba jenija logic riwi comment khelaijak. Hinkhe last o haino hai saphinai, kwnwini bising jeba khoroksa innocent public rokno pura ultra pro max chutia slamwi tongo o jagao. Aboni bagwino ang public rokno sanai, tabukni jorao kebono tei keboni kokno khwnama logi logi believe ta khaidi. Tangwi hinkhe ajkalni borok munusurok bahar se bhola, andar se bhosdi wala mangno.